Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Zedi le 23 Zanvye. Nou pou konmans avek bann gran tit. Fer Curieuse vin en park nasyonal e fer plizyer lans vin landrwa proteze pandan serten peryod lannen, i parmi bann desizyon ki Konsey Minis in pran yer pandan son premye rankont pour sa lannen. Lanbasad Sinwa isi Sesel i demar selebrasyon son nouvo lannen Sinwa avek en sware ki'n fer yer swar kot lotel Eden Bleu. Manm Elite Dance and Fitness Studio i rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House. Nou pas lo bann detay. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour ki Curieuse i vin en park nasyonal anba Lalwa Rezerv Natirel e Konservasyon. Sa ti parmi plizyer desizyon ki Konsey Minis ti pran yer dan son premye rankont sa lannen, en rankont ki dirize par Prezidan Ramkalawan. Konsey Minis in osi deklar senk lans dan sid Mahé konman landrwa proteze dan peryod kot torti i vin ponn depi Oktob ziska Avril. Dan en konferans lapres bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif ek Sekreter Konsey Minis Margaret Moumou ti donn plis detay lo sa bann desizyon. Sa senk lans i Grand Police, Intendance, Anse Cachée, Anse Corail, Anse Bazaca ek Anse Petit Police. Lide se pour protez sa bann lans, prensipalman parske se bann lans kot bann torti i vin ponn zot dizef, e se nou anvi kontinyen sa proteksyon ki nou'n donnen pour torti pandan bann lannen. E dapre lanvironnman, se en landrwa kot i frekante ase souvan par sa bann torti, en landrwa ki zot kontan. Me malerezman, nou'n vwar enn de ka kot dimoun in sey tyonbo zot, detri zot. Mon mazinen in servi pour lavyann ek zot bann lezot konsonmasyon. E nou santi nou devret met en proteksyon lo sa landrwa. I pa vedir dimoun pa pou ganny drwa al laba pour al lo lans, eksetera. I senpleman vedir ou kapab ale, me ou bezwen respe sa landrwa. Par egzanp, si annan bato ki vin obor sa lans, zot bezwen azir dan en fason ki byen, si annan torti, eksetera, pas dousman, ou pa pou al vit. So, i bezwen annan serten proteksyon ki lanvironnman pou klarifye egzakteman kwa ki ou annan drwa fer dan en landrwa proteze. Desizyon pour dezign Curieuse konman en park nasyonal i formaliz stati sa zil konman en landrwa proteze ki rekonnet son biodiversite ris, son signifikans kiltirel e son kontribisyon anver tourizm lanvironnman. Avan sa desizyon, ti selman lanmer otour Curieuse ki ti'n deklare proteze, la prezan son later osi. Nou pou annan nou en pli gran siperfisi later ki pou tonm anba proteksyon. Alor pour nou konman en pei, nou kapab dir, dan nou demars pour nou fer sir ki nou pe protez plis ki 50% nou later, la ankor en lot ki vin dan sa rezo ki nou annan deza proteze. Alor, lo en pwennvi lanvironnman, lo en pwennvi enternasyonal, lo en pwennvi konservasyon, i byen pour Sesel ki nou pe protez plis landrwa. Mon krwar pour bann laflor e lafonn ki dan sa landrwa, pour torti ki vin dan sa landrwa, nou pe ofer plis proteksyon pour zot. Legalman, petet si dimoun, par egzanp, i al lo Curieuse, i pran kokodmer, vi ki pa en landrwa ki ganny dezinyen konman proteze, petet ti pou napa en sarz kont zot. Me la i pou annan parski en landrwa proteze, ou pe tir keksoz ki pa devret. E parey zot konnen, Curieuse i enn parmi, apard Praslin, ki kokodmer i pous natirel. Touzour konsernan lanvironnman, Konsey Minis in aprouv lamannman dan Lalwa lo komers bann espes sovaz ki ganny proteze, ek bi ranforsi lalit kont bann tel tranzaksyon. Vis Prezidan Afif in osi koz lo desizyon ki Konsey Minis in fer pour aprouve pour ki bann biznes ki pe konmanse pa pey taks biznes pour 5 an. Sa i sirtou dan bann sekter kle tel ki lekonomi ble e sekter nimerik e osi fabrikasyon. Tousala ti ganny permet, dimoun ti ganny license pour fer sa bann keksoz. Me nou santi avek lenportasyon ki pe grandi de plizanpli, avek nou dimoun ki annan bokou plis mwayen ozordi pour fer resers, pour anmenn lekipman, ozordi komers i bokou pli lib ki avan, akse avek deviz etranzer i bokou pli fasil ki 15 an disi. Alor nou santi in ariv ler pour nou petet pous plis. Pa vedir ki ti napa, me pous plis e fer sa bann lakonpannyen ganny plis lankourazman pour si zot in deza komanse, petet agrandi. Petet atraver inovasyon, fer keksoz nouvo, azout en nouvo laliny, en nouvo prodwi. Me selman pour zot kapab fer sa, gouvernman i dir ek zot, be ok, pour en peryod letan, nou donn ou sa ki apel en tax holiday. En tax holiday i vedir ou fer ou biznes, ou pey tou bann tax, par egzanp, lo travayer, income tax, ou peye ou. Si i annan VAT pour peye, ou peye. Me selman kot i konsern business tax, tax lo profi, sa nou les pase pour en peryod 5 an. Alor ou konnen ou, tou profi ki ou'n fer pour 5 an, gard ek ou. Gouvernman pa pe pran sa ek ou. Akoz gard ek ou? Akoz petet ou a reenvestir. Petet i ava al pour ou konman propriyeter. Me selman ou, probableman avek sa, ou pou al fer en lot keksoz. Ranforsi plan an ka i annan en deversman delwil isi, en diskisyon lo lenvestisman relye avek sanzman klima e lavant de avyon, enn pour IDC e lot pour Lafors Defans, i parmi lezot lanons ki Konsey Minis in fer. Sa interview avek Vis Prezidan pou pase lo SBC 2 demen 7 er diswar. Lapolis in konmans en lanket detaye dan lanmor en pti baba 3 an, nasyonalite Ikrenyen, ki'n arive kot en vila Eden Island. Dapre lapolis, bann premye rapor ki zot ti ramase i sizere ki sa pti baba ti ganny dekouver dan en swimming pool e i pa ti pe reazir. La zot ti anmenn li lopital Sesel kot i ti ganny sertifye mor. Chinese Spring Festival, ouswa lannen Sinwa, pou konmanse apartir Merkredi prosen, le 29 Zanvye. E pou demar sa selebrasyon, Lanbasad Sinwa isi Sesel in organiz en sware kot Eden Bleu yer swar. Prezidan Ramkalawan, Speaker Lasanble Nasyonal, Konsey Minis e lezot o zofisye gouvernman ti parmi bann ki ti asiste sa seremoni. Nouvo Lannen Sinwa i en selebrasyon ki fer toulezan, sak fwa liver i terminen e Lasin i antre dan sezon prentan. Le 24 Desanm lannen pase, UNESCO ti rekonnet sa selebrasyon konman en leritaz kiltirel entanzib pour son bann pratik e eleman kiltirel. Zisteman, letan ki i ti pe adres bann envite kot sa sware ki Lanbasad Sinwa ti'n organize pour akey Nouvo Lannen Sinwa, Anbasader Lin Nan ti koz lo lenportans sa selebrasyon. Today is a special day in China. We call it Xiaonian, literally meaning Little New Year, which marks the beginning of the Chinese Spring Festival season. The Spring Festival is the most important and vibrant traditional festival for Chinese people. It's a happy moment to bid farewell to the past year and welcome the new and to reunite the whole family. This year, given the huge potential and the bright outlook of our bilateral relations, China stands ready to work together with Seychelles to accelerate the implementation of the important outcomes of the FOCAC and the consensus reached by our two head of state, with a view to making positive progress and important early harvests. Seizing the historic opportunities, China will further enhance cooperation in tourism, air connectivity, trade, blue economy, health, culture, education, people-to-people exchanges, and maritime security. Dapre kalandriye Sinwan, tou le lannen i ganny reprezante par enn dan 12 zannimo, e sa lannen i lannen serpan. Dan kiltir Sinwan, serpan i en reprezantasyon lasazes, lagras ek transformasyon. E dan son ladres, Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, ti koz lo relasyon Sesel ek Lasin, enn ki date depi 1976. Our cooperation spans a wide range of areas, from trade, tourism, health, education, twinning between sister cities, investment to infrastructure development, and most importantly, culture. It is through cultural exchange that we have truly witnessed the deepening of our bonds as we learn from each other and celebrate our respective heritages. Our partnership has seen the flourishing of various cultural initiatives, including art exhibitions, cultural performances, and educational exchanges, all of which have enriched our cultural landscape and fostered greater understanding and friendship between our peoples. This strong cultural collaboration is vital for the strengthening of our people-to-people ties. Parmi lezot aktivite ki lanbasad Sinwan pe organize pour komemor lannen Sinwan, i Seychelles China Day Bazaar ki pou fer Sanmdi e Dimans swar lorloz pou alim rouz ki reprezant kouler paviyon Lasin. Kandida Lezip pour pos Depite Chairman Komisyon Linyon Afriken, Dokter Hanan Morsy, pe rod sipor Sesel. I ti rankontre Minis Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, yer, kot i ti prezant son vizyon pour sa pozisyon. Anbasader Lezip pour Sesel, Wael M. Nasser Eldin M. Natia, ti akonpanny li pandan sa vizit. Minis Radegonde in asir kandida Lezip e osi kandida Alzeryen ki Sesel pou evalye zot kandidatir e vot pour sa ki i krwar i pli apropriye pour sa pozisyon. Eleksyon pour pozisyon Depite Chairman Komisyon Linyon Afriken pou fer pandan some Linyon Afriken ki pou fer mwan prosen Addis Abeba, Letyopi. E parey mon'n dir, Minis Radegonde in osi dir ki i ava etidye kandidatir Alzeryen. Minis Radegonde ti resevwar anvwaye spesyal Prezidan Alzeri yer, Minis Lasante Abdelkahar Saihi, ki'n vin isi pour anmenn en mesaz sorti kot Prezidan Abdelmadjid Tebboune ki pe al delivre kot Prezidan Ramkalawan. I pe osi rod sipor gouvernman Sesel pour kandida Alzeri, Anbasader Selma Hadaidi, pour pos Depite Chairman Komisyon Linyon Afriken. E zisteman, yer nou ti fer en tronpri e montre sa portre ler nou ti pe donn sa nouvel lo rankont ant Anbasader Ameriken Henry Jardine avek Minis pour Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde, e nou demann en leskiz pour sa. Anfet, sa i portre ki nou ti'n devret servi pour nou sa nouvel ler Anbasader Jardine ti rankontre Minis Radegonde, kot zot in diskit lo kwa ki Sesel i bezwen pour fer li kalifye anba progranm ki permet son sitwayen kapab antre Lanmerik pour en kourt peryod letan san bezwen viza. Zot ti osi diskit opsyon kot Seselwa pa bezwen al Moris pour fer laplikasyon viza pour antre Lanmerik. Apre en bon performans dan konpetisyon ladans Global Performance Arts Alliance, ki'n fer boner sa mwan Lemira Arab Ini, Elite Dance Studio and Fitness i fer en vizit kourtwazi pre kot Prezidan Ramkalawan, State House. Zot in koz lo zot performans pandan sa konpetisyon e en pti pe lo zot plan pour lavenir. Sa i sa menm, sa 19 etidyan ki ti partisip dan sa konpetisyon ladans ki ti al fer sa vizit. En vizit byen anime kot bann danser dan Elite Dance and Fitness Studio in montre Prezidan Larepiblik enn de zot bann performans pandan konpetisyon ki ti fer Lemirat Arab Ini. Zot in resevwar bokou bon parol avek Prezidan e osi bann mo lankourazman pour ede promouvwar ladans koman en aktivite pour bann zenn. You've got plans drawn up? Yes, I've got my plans drawn up now. Probably it's gonna change because now I've grown. My plan has grown now. I keep growing in my head, in my head only. We need a space to grow. And now I have Miss Maria, Mr. Ryan. Present him. Yes, I will. Bann danser, direkter e lenstrikter sa lekol ladans in kapab partaz plizyer keksoz avek Prezidan. Emma Moute, direkter Elite Dance and Fitness Studio, i dir ki vreman apresye soutyen ki Prezidan in donnen ozordi e son sipor kontinyel ki pou kontinyen donnen dan devlopman sa bann zenn. Di nou meeting avek Prezidan ti basically pour li felisit nou, nou parkour, kote nou konmanse, kote nou pe ale, in ganny sans koz ek diferan manrmay, konn en pe zot leksperyans, konn en pe zot, ki zot goals, e nou menm nou Elite as a lekol danse ki has been around for many, many years. 2014 nou ti establish nou lekol, e la pour 10, 11, pe al 11 an la ki nou la, ki mannyer nou pe grow. Mwan, mon very proud of myself as a director, e mon team ki deryer mwan, e mon bann student. So, prezan, pour ganny sa loportinite la, pour nou vin koz avek Prezidan li menm, e pour bann manrmay demontre zot talan ki zot in fer, i annan en pe letan nou pe esey rod en bout later pour nou kapab build Elite, expand, because we have so many plans. Every year, mon war nou pe expand, e kantite etidyan ki nou gannyen, nouvo teachers i come on board, la with the exposure of competition. So nou, mon anvi expand mwan osi, be ler you feel restricted, ler ou pe pey en rent, ou pa kapab grow. So, this i en keksoz ki mon'n met devan li osi, pour dir, this is our future plan. Menm si i annan plizyer defi ki zot rankontre, Elite Dance and Fitness Studio i dir ki zot pou kontinyen travay ki zot in konmanse depi 2014 pour asir devlopman entelektyel, mantal e fizik zot bann danser. Mersi pour swiv.